Manipur Kannaba MLA Singh Amatta Oina Punsinduna Karigumba thabak Kharadi Touramlasi haina Manipur State Assembly Speaker Thokchom Satyabrata phongdokkhre wafamasi Citizen Club Soibam Lekai na Sinduna Club asigi ground da pangthokpa yangkai mga suba Annual Sports Festival English ngani kun mga lushin bagi thauramda mahakna phongdokkibani ngarang numidang pangthokiba Thauram aduda chief guest oina sarugya khiba Speaker TH Satyabrata makhatan hai yawsang kumhaiga marilena pangthokpa sports meet asida inkhalakliba nahasingna nat ki oiba fizol setna nat ki oiba thauram kaya pangthokpa asi ubada chauthokchaba fawi tungdasu asigumba fazaraba nat ki oiba thauram sing ase manghandana thambiu haina mahakna phungdokhi ngarang pangthokiba sports meet lotion bagi thauram aduda chief host oina sarugya khiba wangkai ACA MLA Thangjam Arun Kumar na hai Citizen Club Soibam Lekai na chahi yangkai mga sports amati cultural event kaya pangthoktuna lakpa ase yamna pukning thoganingai ni Citizen Club na sinba sports meet khuding magta sports khakta natana aikhoigi fazaraba culture ase yokhatpagi mami chauna tai adumakna yawsang sports asida panakaya khaidoktuna yamna fazaba mawongda sports meet ase mapungfana pangthokpa ngamlibani Yawsang kumhai manungda Citizen Club na pangthokliba mong ase aikhoina su matau tamba mathau tai haina mahakna makhata khi thoram aduda MLA Khemchan MLA KH Joy Kisan MLA Paunam Brozen MLA KH Loken MLA KH Ragumani MLA Laurembam Rameshwar MLA MD Achap Udin MLA Tongbram Robindro MLA Sheikh Nurul Hassan MLA Jamhenglum Panmai amadi Citizen Club ke President Naurem Mahendra Mitaina President Member Singh Oina sarugya khi MLA मैम पुली खोली है मधु तस्वीर मदी लेबा असी कनिंबा लेबा असी रुमदा कई मखरा तौनिंबा वाखल चाना जबा खुमिसिंग हे थिंगनाबदा आई सिमा वारे सिमा ngahang lakpiu haibada punna punna chaminasi haidana thajaba ma thamnaboi matungina khoina amse punnari bani aduna madu tarakpada so Asimon na mayam pula mga khulpo sa pagpila lebak asimo hen na maratsit pa ing tapon Manipur mo na ako'y punna thawra yamin nila si Thabak thoram ma tawro kanda ako'y Citizen Club sing sige laibiriba members sing puding magse dugi mate unity lay amana hairo bada loina cooperation pinay amaga support tangnay ay su mogi support sing duda ay gi sungam jaba ay gi side tegi tawjara kanda thabak ama tawba kanda hekta mapung phai haija tare social service bu tawra basu adu leiba ke chowi su mo la kanda su hek ako'y sipai punna sikum mama tawradi phagani hairab kanda Citizen Club ki laibiriba lekai si konbiriba mayam si ama jobe wakal londa loina thola kanda hekta loina support tawraga loina ma haiba thabak tu da koi mai pa pangami aduni masini aina Citizen Club kumbama ai kendra da leijaram bada ai lama sigi kendra sigi representative amoina atuki mate nungai jabsi